Alerta, Friday Night Funkin' provocó la explosión en Beirut. Hace muy poco se dio la noticia de que alguien de la fábrica de explosivos estaba jugando este juego, y a este tipo se le vino a la mente explotar la fábrica de explosivos del puerto de Beirut. Este tipo perdió en este juego, entonces agarró un encendedor y encendió fuego en la fábrica, y de pronto explotó la fábrica. Por favor, les pedimos a el que esté viendo este video que denuncien este juego por causar que los niños se vuelvan terroristas. Por favor, no jueguen este juego, ya baste.